sest meie külas ei lähe, kaluri külas ei lähe midagi raisku. Kõik läheb oma söödaks ja siis mis järgi jääb, see on loomadele. Ja ütleme, et käsi väriseks, aga siis tuleb ennem teha väike siuke, et käsi lihtsalt ei väriseks. Saame kohe vaadata, mis meil siin pakutakse. Ja kui tuleb laike, ütleme nii, et kui tuleb tõesti mõni paar laiki rohkem, siis ma õpetan teil, kuidas välja võtta kuldkalal kolm soovi. Nii kui te teate, siis kuldkalal on võimalik kätte saada kolm soovi. Aga noh, see muidugi siis, kui tuleb laike. Seda te kohe ei näe. Sellest paremat annab otsida. No, kes otsib, see leiab, ütleme nii, aga ma arvan, et see on taatsi tegelikult. Selle ma toon siia. Ma olen pärast proovida natukene. Kohe värskis mulle uud meeldib vaata toores kalasõmm. Toores kalasõmm nagu annab jõudu. No, siuksed pääsajuurikud ütleme nii. Ja kui sa oled saanud sellise korraliku petsoaegas, no see on ütleme siuke 6 kilone siin kustama. Ma ei tea muidugi, mis see kamera ole teil mõtlesa. Ma ei tea kaalu tuua, aga no kõik suu ära kõrge. Teie muidugi näete, et see on väike kala. Aga... ei ole väike. Oi, plaad. Vaat siit ma saan süüa. Niimoodi. Vaat siin on tegemist. Ütleme siukse, mida Ivo Schenkenbergi vennad tahavad süüa. On korralik. Ja see on just püütud, ütleme nii. Ja selle pea läheb praegu siia sellepärast. See läheb meil... see läheb meil... õli tegemiseks. Ui plaad, kui lusse liha on lakku perset. Aga nüüd see on üri või? Mulle midagi vahetame nuga ja proovime teha koremus. Vaadake seda momenti. Oi, blaad! Siit ei tohi ühtegi tükki minna raisku. Mitte ühtegi tükki. See näeb lihtsalt nii hea välja. Toine. Ja nüüd, ütleme sina, vaene, siis sa teed siuks asja siit. Mina olen muidugi täna juba omegat söönud, nii kui te teate. Ah, ei, ma siin neib ju täna terve hunniku. Jah, jah. Siis teen siukse pulli, et seda ma teen tegelikult igakord. Nii. Ja siit võidan ma oma vitamiinid kõik tagasi. Sellepärast, et sa teed niimoodi. Tududududududu.
Nii. Ja nüüd me ootame täpselt nii kaua, kui ma lõikan. Selle siit. Ilusti ära. Aga noh, see ei tohi nagu väga koonerg olla, muidu mäger ju, mäger ütleb ühelt maalt, et kuule, halloo, siis mis kurid toidu peale ma läinud olen, et luud on sellised, et pole enam liha peal. Ja siis sa lihtsalt, sa ei taha ju mägraga ka tülli minna, et parem on ikka mägraga hästi läbi saada. Nii, ja see jääbki mägrale, ma võiks siit teispoolt peale ära koolida, aga pole lihtsalt mõõtet. Sellepärast näete seda liha. Oi, vaad. Auts! See on omme hommikune soola liha mulle. Ja kohe ma proovin ta. Ja sellest tuleb Selle põliks. Nii. Kuna ma olen vist nüüd juba aega on täis selle vennaga sealt. Nii. Kõik on hästi. Traditsioone murre ei või. Kindlasti ärge järgi seda emadest tehke. Selle kalaga, mis teie sealt Eestis saate poest, ärge sellega küll järgi seda tehta. Nii. Ja millega proovida? Kõige õigem on... Siit võtta oma purk. Oma hapukurk. Ja nüüd proovim. Soola on. Vaat sellel on reegelt hea maitse. Väga kõva maitse. Jah. Puhas. Aga see on ideaalne, no ütleme, see on ideaalne praegu. Et kui te kindlasti tulete, me oleme oma koha peal püüdma. Ja küll me saame. Teeme selle siin ära. Pohvikus soolakalast külmaks, ükski paha. Ja siis ma saadan selle lihtsalt järgi. Aga see on õige asja. Aga ümber sõin veel. Need lähevad kõik õli välja pressimisele. Ja siis sealt vahepeal pätsan meil supiks. Ja ülend kõik mägrale ja siis on kõik 100% on realiseeritud õieti. Midagi paremat olla. Hakkame tööle. Kurek, mu kurk on siin juba. Meil on ka lava peal kinni vimerdades. Uno momento. Siis tuleb ka midagi väga õpetada. Oleks mul rohkem aega, ma õpetaks seal palju. Aga mul ei ole. Ja siis, mis ma tahan öelda, et kuidas kala pea ära löömine. Et siis kui sa oled kara vend, ja sa oled lööd tal pea otsast ära, siis arvesta sellega, et sa lööd siit nagu pehmeks. Ja seda sa enam siit, seda kuskilt nüukest osas enam kasutada ei saa. Et sellepärast ma soovitan isegi karameestele, et karamehed kasutage ikka
rohkem nuga, sellepärast, et selle kala defitsiit on täna ikkagi väga suur. See oli see volaski, millel on selline ökosilt küljes. No kus sa saad paremat? No halloise! No tšobu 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 tšobu. Väga vinge. Nädalana toit, võibolla isegi rohkem. Soolakat ja värki. Soolakala, külma suitsu. Ja see ongi see. Selle magusamaks teeb see, et sa silitad vaata. Mulle meeldib mängida nende. Kõhu alt vaata, sügeleb siit. Sügeleb natuke siit. Kõrva tagant sügeleb. Jaa. Vaat nõnda. Ja ilus on. Ai kui ilus on. Ilus, ilus, ilus. Mis värvi ta seest on siis? Mis värvis aga meil oled? No ja siin teeme ginjal. Ginjal kaasa. Sama lihtne, et on pani. Unukasin maadelt, tead. Nii. Pea läheb õli välja pressimisele, pärast näitan teile. Nii. Ja kindlasti, et siit maksimumi kätte saan. Selle jaoks peab noa ikka väga teravaks teha. Ja kindlasti, et su käsi ei väriseks. Siis mis sa pead tegema? Saab loksu kaluri jooki juurde võtma selle peale. Küti hind on 2,5. Läheb käe värisema. Ja noh, vana kaluri komber. Täna ju uued seadused tulid kaluritel välja. Et nüüd mitte nad ei või 9:30 alustada kaluri joogiga, aga nad venitasid selle lihtsalt tunniks ajaks ette poole 9:30. Sellepärast, et noh, küti hind on nii kõrge, see on masendus. Sa ei viitsi hommikul üles tõusta, vaatad, küti hind ei ole masendus tund aega, enne kui sa võid kaluri jooki juua. Olt nii. Ja siis proovime sellele väiksele jurakale. Teha 1-0. Raskunud kiini välja. Aga noh. Ma olen isegi selle, mida panetis. Vähe tugevama. Kondid on... See ei ole mingi nora lõhe. Kondid on kõik pehme. Ja mikro... Nende öko valaris. Väli lihtne. Aga nüüd uuesti sellega. Äkki hakkab jooksma õieti. Tahan kõrred luuda need. Igasuguste pole mingisugust jama antud, siis on väga raske neid raiuda, no vaata, joppe ja mätres, millel on neid raiuda. Ja siin on jälle pöllele. Pölle! Bombono, bombono, bombono! Pootsman! Pööskin, tule kala proovima! Poo! Popsina! Pölle! Pöle vartsi on ufa jaol, kui see ei tule. Ufa jää, aga Usama sõib küll. Usama sõib küll. Nii. Töö käib, töö käib. Viimane lif on kuivatamine. Ilust. Kõik oleks 5+.
5 pluss, ütleme nii. Nii. Ja see on ju täis käsi töö, ütleme nii. Täis käsi töö. Siia. Ja siit lähme annamele natukene suitsu. Tats kõige suurem. Mul võimalus on meil lihtsalt kivine aga ära süüa. Pean midagi tegema. Teeme. Proovime kuidagi nipitada. Paneme kaks saba kokku. Teeme siit väikse vangelduse. Etturiga. Etturiga teeme väikse vangelduse. Ja siit lähme kuningaga peale ja kõik ongi vala. Kõik on nagu 5 pluss läheb ahju. Nii. Ja ongi tibens tobens. Nii, nüüd tõstame need lauad pum-pum-pum eest ära. Paneme suitsu kuskil siit maalt. Väike tops jääd ja külm suits on mamikul. Oi blood külm suits on mamikul. Kohen söögiks olemas, nii et kõik on ära 5 pluss.